Aplicación para el monitoreo remoto de variables para ventiladores mecánicos usados en COVID-19. Los autores son el ingeniero Carlos Miño, ingeniero Omar Flor, el ingeniero José Quiroga y el ingeniero Andrés Cuaycal. En nuestro artículo presentamos el desarrollo y prueba de una aplicación que puede usarse para controlar y monitorear parámetros en ventiladores mecánicos en unidades de cuidados intensivos. Las variables de ventilación mecánica de un ventilador controlado por presión son monitoreadas y configuradas por la aplicación con el uso de un dispositivo celular, comunicación inalámbrica y comunicación remota. La alternativa presentada mejora el tiempo de respuesta de los especialistas intensivistas muy demandados por la pandemia de COVID-19. Un ventilador mecánico es un equipo médico que ayuda a un paciente en caso de deficiencia respiratoria aguda. Permite el apoyo adecuado en inhalación y expiración en los casos más severos que ocurren por la pandemia de COVID-19. El colapso del sistema respiratorio es una complicación importante que puede ser asistida por un ventilador mecánico que ayuda a transportar aire y oxígeno a los pulmones del paciente. Los equipos de ventilación médica mecánica de tipo invasivo requieren que se inserte un tubo endotraqueal a través de la cavidad oral del paciente sedado. La inspiración está completamente controlada por el modo de ventilación, sea la presión o el volumen. Para mantener los signos vitales estables en un paciente, el especialista en cuidados intensivos determina el tiempo de inspiración y expiración. Por tanto, se establece la frecuencia respiratoria más adecuada considerando la condición del paciente. Los ventiladores mecánicos permiten al usuario configurar varios parámetros como la presión y el volumen. Además, la interfaz de usuario presenta valores de referencia que ayudan a monitorear al paciente. Además, existen ajustes de alarmas configurables que se activan cuando detectan variaciones en los valores de referencia. Hay varios modos de ventilación mecánica. Los modos más comunes son ventilación controlada, ventilación asistida, ventilación con soporte de presión. La ventilación controlada es un método en el que el ventilador controla el número de ciclos respiratorios mediante presión o volumen como parámetro de control. Dado el sistema respiratorio no es capaz de realizar el proceso de inspiración y expiración. El ventilador regula estos procesos y el especialista intensivista es quien decide la frecuencia respiratoria, el volumen corriente o la presión según el modo de ventilación. Diseño interno del ventilador mecánico emergente Surcan, que fue diseñado y fabricado en Ecuador. Este ventilador está conectado a una fuente de oxígeno y aire medicinal para proporcionar gas a los pulmones del paciente mediante un modo de ventilación asistida controlada por presión. Los componentes son mezclador de aire y oxígeno, regulador de presión de precisión, válvula regulada por presión, motor paso a paso NEMA, colector de inspiración, presión y sensores de flujo, sensor de oxígeno, circuito paciente, sistema respiratorio del paciente, colector de expiración, sensor de flujo, válvula solenoide, filtro EPA, fuente de alimentación de 12 voltios continua, unidad controladora principal, relés eléctricos, placa controladora. Además, el sistema implementado requiere una interfaz de usuario que muestre información relevante y debe ser fácil de usar. El periodo de entrada de gas en las vías respiratorias y los pulmones se conoce como tiempo inspiratorio. Este parámetro se programa en los modos de volumen y presión. En la ventilación volumétrica, la inspiración se divide en dos fases. En la primera fase, el gas entra en el tiempo de inspiración y en la segunda fase el tiempo de pausa inspiratoria, en la que el aire se distribuye por el pulmón.
En esta fase el flujo pasa a ser cero. La pausa inspiratoria confirma que la ventilación es más homogénea, ya que permite la redistribución del gas por todos los alvéolos, aunque tengan diferentes constantes de tiempo. En ventilación a presión, la pausa inspiratoria no está programada. La relación IE es la relación entre el tiempo indicado de la inspiración y la expiración en cada ciclo respiratorio. Normalmente se utiliza una relación IE de 1 a 2 a 1 a 3. La programación de la relación IE depende del modelo de ventilador. En algunos ventiladores la frecuencia y la relación IE están programadas. En otros, el tiempo de inspiración y el tiempo de expiración en segundos. En otros, la frecuencia, el tiempo de inspiración y pausa inspiratoria en porcentaje, y en otros, la frecuencia y el tiempo de inspiración en segundos. Para el diseño de la interfaz de usuario se consideraron diversos aspectos como facilidad de uso y visualización de parámetros en una sola pantalla. Se tomaron variables respiratorias en base a expertos intensivistas y ventiladores comerciales. Se considera una paleta de colores oscuro para evitar la fatiga visual del usuario y la incomodidad del paciente. La interfaz hombre-máquina o HMI utilizada en el ventilador fue desarrollada usando tecnología web mediante HTML5, CS3 y JavaScript para dar dinamismo. La interfaz dinámica implementada permite la actualización de la pantalla en tiempo real sin actualizar la página web. Además, Ajax en JavaScript permite la comunicación entre el backend y el control para enviar y obtener datos. La tecnología web es muy útil porque la interfaz de usuario se puede utilizar en varios dispositivos. El ventilador funcionará como un servidor web, es decir, se puede crear un punto de acceso o un enrutador puede crear una red local para que múltiples dispositivos como teléfonos inteligentes, tabletas o computadoras portátiles se puedan conectar y obtener el control remoto del ventilador mecánico. La pantalla de usuario se divide en secciones como entrada de parámetros de control, gráficos, monitorización de parámetros principales y secundarios, una sección con múltiples botones para configurar el equipo. Mediante la configuración de opciones, el usuario puede utilizar el equipo en modo automático y también puede configurar variables. El sistema operativo Raspbian ofrece una posibilidad de implementar un servidor web de forma muy sencilla. Una vez instalado el servidor, el usuario tiene acceso al servidor web a través de su IP y se puede acceder de forma remota dentro de la misma red local donde se conecta el equipo. El algoritmo de control se divide en 4 procesos. El proceso principal que ejecuta todos los subprocesos que controlan el equipo. Como subprocesos tenemos uno que se encarga de adquirir datos de los sensores de presión y de flujo para ser utilizado en todos los procesos. El segundo es el encargado neto de realizar el control de presión. Y el último calcula las referencias al volumen de aire en cada respiración. El algoritmo que controla la presión máxima consiste en un condicional en el que se verifica que exista ventilación o ciclo. Luego, en un bucle se verifica que todo corre mientras haya una inhalación y también se mide la presión que se entrega al paciente. Además, mediante un control PID se obtienen los valores para la válvula proporcional hasta alcanzar el objetivo, que es la presión máxima configurada. Además, se verifican los valores de presión mínima para determinar una alarma de presión. Asimismo, se establece si el circuito del paciente está conectado o no. El algoritmo que controla la presión al final de la expiración que se debe proporcionar al paciente es configurado por el usuario. Consta de un condicional que verifica que el equipo se encuentra en estado operativo. Mediante un lazo se comprueba que se encuentra en periodo de expiración y mediante el valor medido de presión se compara con el configurado en la interfaz.
Cuando se cumpla la condición de que el valor medido sea menor o igual al valor establecido, la válvula de expiración se cerrará. Por lo tanto, la presión residual deseada quedará en el circuito paciente. El algoritmo de control de la frecuencia respiratoria toma como variables el tiempo inspiratorio, la pausa inspiratoria y frecuencia respiratoria. Así se calcula el tiempo de cada uno de los ciclos en un minuto. El tiempo de expiración, que es el tiempo del ciclo menos el tiempo de inspiración. Si existe una pausa inspiratoria, el tiempo de expiración será igual al tiempo inspiratorio menos el tiempo de la pausa inspiratoria. El algoritmo de control para el trigger o sensibilidad se configura por el usuario al comprobar un ciclo. La presión obtenida o medida se compara con el valor de disparo. Si este valor es menor o igual al trigger configurado, detiene el ciclo expiratorio y comienza una nueva etapa de inspiración. Además, la apnea respiratoria y las alarmas del paciente se activan y serán visibles y audibles en el equipo. Se toma el tiempo para compararlo con el tiempo de apnea configurado en el equipo y cuando éste se cumple se reinicia el ciclo de ventilación por los parámetros ventilatorios configurados, es decir, frecuencia y tiempos normales de inspiración y expiración. Esto se hace para obtener un nuevo esfuerzo respiratorio del paciente. El sistema de comunicación presenta un diagrama de la red que se utiliza para el monitoreo y control de los varios equipos de ventilación mecánica mediante una aplicación para PC y teléfono celular. Para que el usuario controle inequívocamente la computadora deseada, se utiliza direcciones IP asignadas a cada computador. Toda la información del paciente se refleja en la interfaz. Desde esta interfaz, el usuario podrá comandar o controlar varios dispositivos o ventiladores al mismo tiempo. La interfaz gráfica del ventilador desarrollada consta de 4 bloques: configuración de parámetros y botones, monitoreo en tiempo real, botones de configuración de funciones y visualización de gráficos. La interfaz permite configurar y monitorear los parámetros, mientras que el sistema electrónico realiza el proceso de control y comunicación con la pantalla. Las variables de operación del ventilador deben ser ingresadas por el especialista que ha evaluado el estado del paciente y determinado sus parámetros óptimos. El parámetro de presión máxima se ingresa en la interfaz a través de la opción PIP, que permite la entrada de valores en un rango de 0 a 40 centímetros de agua. La variable de presión al final de la expiración se ingresa en la interfaz usando la opción PIP y el parámetro se puede variar de 0 a 15 centímetros de agua. El parámetro de frecuencia respiratoria se ingresa en la interfaz usando la opción frecuencia y se puede manejar valores en un rango de 0 a 30 ciclos por minuto. La variable de tiempo inspiratorio se ingresa en la interfaz mediante la opción TI y se puede variar de 0 a 5 segundos. El parámetro de disparo se ingresa a través de la opción Trigger y el usuario puede variar el valor en centímetros de agua. Los siguientes botones se utilizan para controlar la configuración del ventilador mecánico. Al presionar el botón Inicio, el ventilador mecánico comenzará a ciclar enviando el flujo de aire preprogramado. Cuando el usuario presiona el botón manual, el ventilador enviará un ciclo de inspiración al paciente. Pulsando el botón Eventos, el usuario podrá acceder a un registro de todas las acciones del ventilador. El botón Modos de ventilación, el usuario puede acceder a los modos controlado por presión y asistido por el paciente. La monitorización del paciente se puede ver en la interfaz desarrollada en la parte central y en la parte lateral. Los valores son tiempo de inspiración, tiempo de expiración, relación IE, frecuencia, PIP, complianza, resistencia inspiratoria, relación volumen tidal con el peso ideal,
PIB, volumen tidal, volumen minuto y FiO2. En la parte central superior de la interfaz se puede ver la gráfica de presión versus tiempo y de flujo versus tiempo mostrados en tiempo real por el ventilador Zulcan. La aplicación y la interfaz implementadas brindan ventajas para el usuario del equipo al evitar la presencia física y usar un teléfono inteligente, tableta o computador. Además, dado que las alarmas tienen un alcance físico limitado, esta alternativa permite extender estas señales y facilitar la actuación oportuna por parte del intensivista. En el caso de falta de personal en las instituciones de salud, esta tecnología multiplica el rango de acción de los profesionales y ofrece la posibilidad de digitalizar la información con el trabajo e implementación de base de datos. Grupo de desarrollo Yo no me rindo, creador del ventilador Zulcan.